Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүүтээҕи дьарыктаах буолуу киинин көҕүлээһининэн үлэтэ суохтарга уонна ис кистэлэҥин баһылыан баҕалаахтарга Намнааҕы Эрэл үөрэх киинин уһуйааччылара дьарык ыыттылар. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Иис араас кистэлэҥнэрин үөрэтэр дьарыкка үлэтэ суоҕунан учуокка турар уон киһини таһынан, үгүс кэрэ аҥаар эмиэ үлэ чааһын кэннэ эбии дьарыктаннылар. Ол курдук ый аҥарын иһигэр дьарыкка сылдьар дьон дьууппаны, бүрүүкэни, халадаай ырбаахыны хайдах судургутук тигэргэ, кырыйарга үөрэнэн үгүһү биллилэр. Чубат үөрэннилэр кыргыттар. Көрөгө куду иис бөҕөтө. Даже бу дядя бар. Олох мин үөрэ көрөбүн онно. Впервые көрөбүн эр киһи итинник дьоҕурдаахтык итини иистэнэринин. Михаил Тумусов иистэнэргэ холоммута сылтан эр ордубут. Ол курдук бэйэтигэр анаан тиктибит чараас соно быйыл сайын улуустааҕы ыһыахха сахалыы таҥаһы көрүү күрэҕэр бастакы миэстэни ылбыта. Онтон бу кэтэн турар халыҥ сонугар эбии кур уонна бэргэһэ тигэр былааннаах. Ийэм истэнэр этэ. Ону батаммын ис туохха үөрэнэрдэрин кыралаан. Истээх сонун баллааны бастакы быйыл күһүҥҥэтэ сахалабыт. Онон ити туох да бэркээтэ уонна туох хаалан турар. Умям тиктим, бүрүкэбин. Уонна бу итиибэрдэммин бу түүппэ тиктим. Үлэтэ суох дьону үөрэтии программатынан инники сылларга талаҕынан өрүү парикмахер, газооператор, бульдозерист, СБ категориялаах суоппардар үөрэхтэрин ааспыт дьонтон улахан аҥардара бу хайысхаларынан бэйэлэрин дьыалаларын саҕалаабыттара маннык үөрэтии үтүө түмүктээҕин кэскиллээҕин көрдөрөр. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.